Ҫӗршывра ял хуҫалӑх продукцине туса илесси кӑҫал вӑтамран 4% ӳсмелле. Пӗлтӗрхи кӑтартусем те пӗчӗкех мар. Апат-ҫимӗҫ тирпейлекен промышленность предприятисен вӗсем уйрӑмах лайӑх. Ҫитӗнӳсем тума модернизаци программине хутшӑнни пулӑшать. Шупашкарти ҫӑкӑр пӗҫерекен пӗрремӗш завод та пурнӑҫ таппипе тан пырать. Нумай пулмасть ӑна ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Енчен те малтан ҫак линипе 12 ҫын тӑрӑшнӑ пулсан, халӗ иккӗн те ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Ӑслӑ машина нумай ӗҫе хӑех тӑвать. Ҫак линие хута яни темиҫе хут кунта ӗҫлекен ҫынсен ӗҫне ҫӑмӑллатма пулӑшӗ. Пӗтӗм линие автоматсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Вӗсем чустана та лайӑхрах пиҫсе ҫитме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак лини ҫинче тухакан батонсен пахалӑхӗ те нумай лайӑхланчӗ. Ӑш-чикӗ ҫемҫе те кӑпӑшка, тути те питӗ аван. Предприятире ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те, продукци калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Паян кунта 290 яхӑн тӗрлӗ ҫӑкӑр-булка, пылак ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Производствӑна ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн ӗҫсӗр никам та юлман, вырӑн пурин валли те пур. Заводра ытларах хӗрарӑмсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ӑста аллисӗр ҫемҫе те кӑпӑшка, тутлӑ ҫӑкӑр пӗҫеремен пулӑттӑмӑр. Ҫавна май вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатас тӗллев пирӗн, теҫҫӗ предприятире.